นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับเราและผู้ชายที่เราเจอทางออนไลน์ Hello everyone, welcome to our EP.8 EP นี้เป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ Our channel is here to help you understand meaningful English and to become a better speaker ใครก็ตามที่ดูมาถึงตอนสุดท้ายแล้ว Thank you so much for your wonderful support. I would be very happy if you share these videos to your friends who want to learn English วิดีโอของครูอิ๋มนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับครูอิ๋มเจอกับผู้ชายออนไลน์มาถึงตอนสำคัญแล้วนะคะว่ามาร์คเนี่ยเขาคิดยังไงกับครูอิ๋มครูอิ๋มก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าความสัมพันธ์ของครูอิ๋มกับมาร์คนั้นจะเป็นยังไงบ้างใครที่พลาดเอพิโซดอื่นๆนะคะที่ผ่านมาก็สามารถคลิกลิงก์นี้ได้เลยThese days, I've been thinking about Im a lot. I think I've gotten to know her well through texting. But it's time to take it to the next level. I think I'm gonna ask for her number. Hey, I was wondering, do you use WhatsApp? We don't really use WhatsApp in Thailand. We use Line. Oh, great. Let me install Line quick. Do you think it's possible to text her online? Hey, I thought we can chat a bit online. Would that be okay? ฮะที่ต่างประเทศเขาไม่ได้ใช้ Line กันนะ Yeah, sure. Here's my Line ID. Are you free to chat? เขาจะโทรหาเหรอ เฮ้ยยังไม่ได้เตรียมตัวเลยอ่ะ Yes, I am. Give me a call. Okay, let's do this. Hi, Ian. How are you? Hi, Mark. I'm doing well. It's good to hear your voice. Oh, it's nice that we finally talk. Hey, when is a good time to visit South Africa? Well, summer just started, so any time now is nice. South Africans actually go on holiday around this time of the year. Oh, I see. So, are you going on holiday? No, I'll just be at home this holiday. I've got no plans. Why? Why do you ask? ทุกคนรู้ไหมคะ มันคงจะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยถ้าครูอิ๋มจะได้ไปเจอมาร์ค I have a surprise for you. I'm coming to South Africa.ตอนนี้ครูอิ๋มอยู่ที่แอร์พอร์ตแล้วนะคะเดี๋ยวจะลองโทรหามาร์คแล้วก็บอกมาร์คนะคะว่าตอนนี้เรากำลังจะไปเซาท์แอฟริกาแล้ว Hi Mark You know what I'm at the airport right now Hi Em Wow I cannot believe it That's so cool Okay so I will see you in South Africa I can't wait I'll meet you at the entrance Look out for me Have a wonderful flight Okay see ya Wow, I can't believe Im is coming to South Africa. I'm really excited to see her. Okay guys, I think it's time to go pick her up at the airport. Let's go. ตอนนี้มาถึงเซาท์แอฟริกาแล้วนะคะเหนื่อยมากตอนนี้ก็มีคนขับรถมารับด้วย Hello Mark Hello everyone Teacher Mark and I are finally together This has been our first YouTube series.
We really hope that you've enjoyed it. Maybe Mark and I will continue our story. So please subscribe to our channel and also you can find us on Facebook. And our IG. Yes. Don't forget that we have the free ebook for you that you can download in the description below. We really enjoyed making these videos for you, and more videos are on the way. So please remember to subscribe. Bye bye.